Gwybodaeth o'n Harolygiadau Themâu Allweddol mewn Practisau Meddygon Teulu. Yn 2/0/24/25, gwnaethom arolygu 30 o bractisau Meddygon Teulu ledled Cymru i asesu ddiogelwch, ansawdd ac effeithiolrwydd y gofal a roddir i cleifion. Mae practisau Meddygon Teulu ledled Cymru yn parhau i wynebu pwysau sylweddol ac mae hyn wedi adlewyrchu yng nghanfyddiadau ein harolygiadau. Gwelwyd risgiau clir i ddiogelwch cleifion mewn mwy na hanner y practisau a arolygwyd 56%, sy'n golygu y bu'n rhaid i ni ofyn am gynlluniau gwella ar unwaith o fewn 5 diwrnod gwaith. Roedd materion yr oedd angen sicrwydd ar unwaith yn ei cylch yn cynnwys methiant i wirio cyfarpar a chyffuriau bris yn wythnosol. Diffyg gwiriadau gan y gwasanaeth datgelu a gwahardd ar gyfer staff clinigol a gweinyddol. Methiant i gadw a monitro cofnodion i mewneidio ar gyfer staff. Methiant i gwblhau hyfforddiant ar ddiogelu i'r lefel ofynol. Materion yn ymwneud ag atal a rheoli heintiau. Mae mynediad at wasanaethau Meddygon Teulu yn bryder o hyd i lawer o bobl y gwnaethom gysylltu â nhw. Mae ein harolygon profiad y claf yn seiliedig ar 650+ o ymatebion, yn rhoi gwybodaeth werthfawr am brofiadau gofal cleifion ledled Cymru. Dywedodd 90% o gleifion ei bod wedi cael eu trin ag urddas a pharch. Gallai 63% o gleifion drefnu apwyntiad cyffredin pan fo angen. Gallai 62% o gleifion drefnu apwyntiad bris ar yr un diwrnod. Cafodd 49% o gleifion gynnig y math o apwyntiad neu'r dull apwyntiad roeddent yn ei ffafrio.